Mada che personaggio hai visto? Hakuna Matata ragazzi ben ritrovati dal vostro Cicciochiamere89 Sì lo so sto su Dark Soul ma non è colpa mia Giuro è stato un mio fan che quando sono andato a Milano Ha avuto la brillantissima idea di regalarmi Dark Soul la limited edition Lo ringrazio tantissimo e gli ho promisi che praticamente avrei fatto un gameplay di Dark Soul Quindi dopo essere stato deriso da Yotobi e i termosifoni che saluto e mando a cagare Facciamo il nostro eroe Quindi intanto me lo faccio ritorno subito Ok ho fatto il personaggio Non credo che Ma sì ma non tanto non credo che vi farò vedere Penso che già l'abbiate vista Io non l'ho vista Quindi me la guardo e via Perfetto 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 Ho saltato la presentazione che era abbastanza lunga perché Ci voglio giocare Ok Bellissimi siete Siete veramente bellissimi Sì Che poi tra l'altro Io ho preso il guardiano perché anche su Oblivion ho preso il guardiano Ma so che ho fatto un grave errore Adesso già me sento i termosifoni che stanno a guardare sto video con Yotobi Ho preso il guerriero Sicuro Invecilli Eccomi Quanto son bello Va bene Un topo con la rugna Malsa di instant Pronto Oh mio dio Ah perché forse non so Quindi c'è qualcuno che ci ha aiutato Perché mi sa che non siamo più umani Perché sapete seguendo comunque i video di Yoto su Dark Soul Penso che non siamo più umani Mazzando siamo brutti Rifusio dei non morti Ti prende cadavere Chiave della cella dei sotterranei Ok Che bello Che bello Andiamo qui Apri Salve Eeeh Io non ho mai giocato a Dark Soul Leva testa visuale Grazie Siete troppo Gentili Vabbè quindi io questi non li leggo Ciao posso picchiarti in un modo incredibile In un modo incredibile Ha fatto una cosa Ok Ah lo posso colpire Quindi Non ho capito Eeeh Uh Così rotolo Ah ok Quindi aspetta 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 Mi ammazza anche questo Sti cazzi faccio Faccio Mezzarotta in mano Che bello Vedete quanto sono forte Sono fortissimo Sono il giocatore di Dark Soul Ma che cazzo è sto rumore Ma che cazzo è Madonna No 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 Io quello non lo tocco neanche Che è solo un culo No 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 C'ho una spada mezzarotta No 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 Aspetta come rotolo Eeeh Sono fortissimo Come mi paro Come mi paro Così a coltello Eeeh Premiare S Agganciare il bersaglio Ok Però mi sa che era meglio che Che leggevo Mi sa che era meglio che leggevo Uh Guarda che cattiveria Uh guarda che cattiveria Guardate guardate Mamma mia come sono cattivo Ok Perfetto E dicevo che mi sa che era meglio Che leggevo Perché io non so come pararmi ora Cioè Come mi paro No così picchio tantissimo Così do le botte incredibili Così faccio un urlo Devastante Ah così impugno a due mani Va bene saliamo Oh il mio primo cacchio di falò Oh Il falò è stato acceso Di posto accanto al falò Robbe incredibili Non posso fare niente Perfetto Grazie Però Non puoi fotterti quella spada Eh no Non te la puoi fottere Perché siamo dei signori Noi Noi non ci fottiamo roba Salve Pronto Salve Sono Ciccio gamer 89 E qua è pieno di roba Vediamo se posso romperla E sono un rompitore Di fase ufficiale Ma troverò qualcosa Qua dentro Ma che cazzo Ma no ma io mi so Ma io Che faccio Ma Aspetta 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 un attimo Non è mai giusto No Aspetta Faccio come io Tobi Io giro No vola lui Lui vola Aspetta Io evoco No gran soler Io evoco Io Tobi Vieni qua Non gli faccio niente Aspetta Però mi ha detto di scappare Allora Aspetta qua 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 Posso scappare qua Forse Perché non ho una spada Per affrontarlo Quindi Oh Se no io continuavo a pistarlo Eh Io mica ho problemi Eh Guarda io sono cattivo Accendi il falò Boom Perfetto Riposiamo al canta falò Poi usciamo Ah vedete Mi ripristina la vita Ah Prendi lo scudo Dove Dove Voglio lo scudo instant Adesso Now Voglio Voglio lo scudo Ah Mi ha preso Ma non ho lo scudo Ho una freccia Piantata nel petto Più che altro Non ce l'ho Lo scudo Prondo Che chiama Ah Ok E se me gli oggetti Ma non ce l'ho mai Lo scudo Giusto Eh no Non ce l'ho Dove è lo scudo Mi son perso Già qualcosa Va bene Chi se ne frega Io vado avanti così Già a tutti Faccio sinistra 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 Sono troppo più forte Ok Che cos'è qua Oh scudo santo Ok Quindi Mi posso mettere lo scudo Quindi faccio così Vado qua Mano sinistra E mi metto lo scudo santo De Gerusalemme Quindi chiudo Ok C'ho uno scudo Incredibile E non mi puoi fare nulla Perché mi sto parando Ah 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 Non vieni qua Vieni qua Ti uccito Ti uccito Schifo Vieni qua Non mi puoi fare niente Eh Vaffanculo Vattene va Giusto perché Oh spada lunga Però attenzione Attenzione Se Ho visto Quel che ho visto Oh Oh Tecnologia Portami via Ho una fottuta spada Ho una fottuta spada Vieni Ah ah Non mi puoi più nulla Eh E vieni qua Vieni Uuu Uuu Come son forte Sono troppo forte Sono troppo troppo forte E andiamocene per di qua A te Però Se io Ho Notato bene Quando si attraversa la nebbia È perché di solito C'è sempre un mostro Nelle vicinanze Dico cazzate Arretramento Levetta sinistra Più rotolamento Oh Guarda Guarda che bello Aspetta Oh aspetta No Non ci riesco mai più No Levetta sinistra Mi ha detto Ah no Faccio così e basta Eeeh Mamma mia Sono un campione Allora l'unica cosa Ah Ho preso una trappola Grazie Veramente Gentilissimo Pezzo di me Figlio di pu Vaffanculo Eri qua Crettino Non ti permetterei mai più Mi scopo Sai È chiusa Ok Quindi Sono morto Grazie a una cosa chiusa Ma non si può correre Vero Vabbè io corro così Vai Ci vado di cattiveria Ci vado preparato Si apre Uh grazie Ah Se ritrovo quello di prima Lo uccid Aspetta ma io non sto più o meno A quello di prima Io qua non c'era quello grosso Scusate Ma lo devo sconfiggere È chiusa qualche marchigegno Meglio Facciamo stava Quindi io me ne ritorno sopra Ok Sono stato 68 Pronto Signore Che succede No Dammi Dammi tutto quello che hai Sì Sì Tranquillo Stai dentro Una botta di ferro Dimmi Che mi dai Cosa Eh Fiaschetta Ah ok Questa qua Ok Ok Chiave Non morti due Ok Ok Ciao di niente È stato un piacere amico mio Ritorna quando vuoi Riposo accanto al faro Riempio la fiaschetta Ah Posso riempire le fiaschette Oh mio coglioni Che cosa Se n'è andato Se n'è andato E anche male Quindi ipoteticamente Posso Aprire Questa zona Qua sopra Vediamo eh Oh Grazie Il cavaliere Jean Che è morto Impugna l'arma destra A due mani Ah Ma no Non bere Non spiegare Cosa così Fa un culo Mi devo Parare i tasti No io Sì A due mani Beh Levetta sinistra Calcio Levetta sinistra Attacco Un salto Davvero Uh E poi Non è vero mai Come si dà il calcio Non lo so Pronto Mamma mia come son forte Guardate guardate Waka Ecco Oh eh Oh eh Oh vaffanculo Ma no Non le bere Ste cazzo di fiaschette E qua Fede Mignone Eh che cazzo Vieni vieni Mi paro Una freccia lentissima Mi paro di nuovo Una freccia E poi Ah Eh Eh Vaffanculo Già non mi ricordo Leggi messaggio Mentre stai scadendo Attacco Un caduta Ok Quindi se io faccio Oh così il calcio E così Eh Ok Perfetto Sono troppo Troppo più forte Adesso se ne trovo uno Uh Vieni vieni Ah Ah no non mi posso girare mai Ok mi paro E poi Eh io do un calcio incredibile E lo picchio È morto È morto V Lo lancio via Ho usato un sacco di fiaschette Per un cacchio Eh però Parata Un nemico Doppio una parata Contra attacco Ah Parata Respinge un attacco nemico Dopo una parata Contra attacco Vieni vieni ma quanti cazzi Ce stanno Eh Aspetta fammi rileggere va Dovremmo andare qua Ma se Ma porca puttana Mi guarda in una maniera incredibile Ma siamo diventati amici Ah Col cazzo Aspetta Vabbè Uh Momenti di lag incredibili Aspetta Bevi Bevi la fiaschetta Bram bevi bevi Come bevo Bevi Bevi bravo Ok Mo ce penso io a te Ce penso io Aspetta Me la metto a due mani No non bene Dai Dai no Devo capire i tasti Eh Le sto prendendo bene No ma davvero I frame rate Sull'Xbox 360 Viaggiano che è una merda Oh l'ho colpito L'ho colpito Una vittoria per tutti Anche per Giovanni Rana Anche per Giovanni Rana Che ci segue sempre Vieni qua No gli sto colpendo un po' Aspetta Aspetta però Aspetta Io sono nuovo Di Dark Soul Ho sprecato fiaschetta All'infinito Non ce l'ho più Con la forza Di gli adabbi Io Ti dico che qui Non puoi passare Vieni qua Vieni Vieni qua Aio Ma come faccio Hai not Spezzaci tu Ah Aspetta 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 Vieni qua E se E capriola E se Ah un culo gigante Ah Pensava che mi tocca rifarlo Non voglio Non voglio Ah Vieni qua No ho fatto Non l'ho colpito mai Attenzione Se non avessi sprecato 600 Cose Vieni qua No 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 non si fa mai Culattone Che non sei altro Ma Vieni qua Mi devo Ah Dai Dai Non sono morto Eeeh Ma Vabbè Non sono morto Tuttu tu Eeeh Che bello Se mi scureggiano addosso muoio Per festeggiare faccio una cosa incredibile Faccio così Eeeh Io do un caccio poi Faccio così Guardate Faccio Eeeh Bellissimo Quindi me la tolgo due mani E mi rimetto questa Però io sento ancora muoversi Posso andare al falò? Posso Ecco Andare al falò? Io Posso Riposati Sì sì Oh Bene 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 Ok signori Io direi che l'appuntamento di oggi può finire qui Se il video vi è piaciuto Pollicione su commentate Condividete Allora facciamo così Se questo video veramente mi raggiunge un boato di visual Un boato di mi piace E un boato di commenti Ci faccio la serie Spero che non ho detto una cazzata Ciao Fatemi sapere come ho giocato tra l'altro Tranne per le fiaschette Che ne ho sprecate a go go Io adesso penso che salva da solo Poi non è che mi tocca rifarlo eh Ha salvato Ciao